Дала шен сийлахь долу каламехь гӀиллакх хьахош меттехь диъ аят деана. Иза вай хьалхара хьехам беш далира цхьа аят, «ويزكيهم» бохуш долу дош диъ меттехь хьахийна. Кхаа меттехь ду хьуна и дош хьахийна, Ӏилманал хьалха хьахийна ду и. Цхьана меттехьа Ӏилманал хьалха меттехь хьахийна ду. И хӀун ду? Уггар хьалха ИбрахӀим-пайхамаро Деле доӀа дешха, Дала ИбрахӀим-пайхамаран меттахула хьадеана долу доӀа Къуръан чохь далийна, оцу доӀангахь ИбрахӀим-пайхамаро доьху пайхамар ваийтар. «ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم». ИбрахӀим-пайхамаро дина доӀа ду и. Я АллахӀ, везан Дела, ваийталахь царех пайхамар аьлла. Хьо вовзуьйтур волуш, шариӀат хьоьхур долуш, хьекъал лур долуш, гӀиллакхехь уьш цӀанбийр болуш аьлла. Кхечу кхаа меттехьа Дала шен меттахула пайхамар ваийтар ИбрахӀимо дехна долу доӀангахь гӀиллакх тӀаьххьара далийна ду, амма Дала кхечу кхаа аятахь гӀиллакх хьахош меттехьа пайхамар ваийтира, оцу пайхамаро хьийхира, Дела вовзар, гӀиллакхехь уьш сабахар, там боцу хӀуманах уьш цӀанбар аьлла, Ӏилманга хьалха даьккхина. Оцу кхаа аято гойтург хӀун ду? ГӀиллакх корта макъам цуьнан хилар, гӀиллакх деза хилар. ХӀунда аьлча эрна ца аьлла Ӏелам наха, кӀеззиг долу Ӏибадат, шеца гӀиллакх а долуш, кӀеззиг долу Ӏибадат гӀоле ду хьуна, дуккха а дина долу Ӏибадатал, шеца гӀиллакх доцуш волу стаго дуккха а дина долу Ӏибадатал гӀоле ду хьуна. Цундела шина кепара тобанах лардала деза вай. Шина кепара тобанах лардала деза бохург хӀун ду? Шайца дуккха а Ӏибадат доцуш, гӀиллакх доцуш болу нахах лардала деза вай. Шайца шорта гӀиллакх а долуш, Ӏибадат доцуш болчу нахах лардала деза вай. Стаг муха хила веза? Шеца Ӏибадат долуш. Шеца Ӏибадат долуш, шеца гӀиллакх а долуш хила веза стаг. ХӀунда аьлча мел чӀогӀа стаг Ӏелам хилча, мел чӀогӀа стагигахь Ӏилма хилча, мел чӀогӀа стаг говза, меттана говза хилча, оцу стагигара гӀиллакх дӀадаьлча, оцу стагига безам тосуш верг АллахӀ Дела ву, оцу стагигара гӀиллакх дӀадаьлча, оцу стагех дог долу адамийн. Дог доккхуш верг мила ву? АллахӀ Дела ву. Оцу стаг гӀиллакхехь сов мел волу, кӀеззиг долу Ӏилманца гӀиллакхехь са мел волу, и стага Дала сацо адамийн дегнаш чохь. Веза сийлахь волчу Дала вай халкъ кхолларах терра, вай куцаш кхолларах терра, веза сийлахь волчу Дала хаза дойла вай гӀиллакхаш. Амма гӀиллакх лелош волу стаг хийла вай махкахь доьналлица, яхьийца, комаьршаллица хийла стаг ву. Оцу стагана Далла гергахь гӀиллакх леладар бахьана долуш, гӀиллакх леладарах хӀун хуьлу те аьлла хаттар кхоллур ду вай, Делера хӀун ял хуьлу те аьлла. И Делера хилуш йолу ял ягар йира вай. Уггар хьалха хаа деза вайна, гӀиллакх долу стагигахь хир йолу билгало. ГӀиллакх бохург иза уггар хьалхара эхь-бехк бохург ду. Эхь дӀадаьлла волу стагигахь ийман хир дац цунна. Ийман долу стагигахь эхь хир ду хьуна. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь боху: «الحياء والإيمان قرناء جميعا». Уггар хьалха вайна хаа дезарг, эхь-бехк долу стагигахь ийман хир ду хьуна. Эхь-бехк долу стагигахь ийман хир ду хьуна. Ийман долу стагигахь эхь-бехк дӀадаьллехь, ийман цуьнгара дӀадалале хаалахь. И шиъ ша-ша ца долуш ши хӀума ду, корта вайна хаа дезаш дерг иза ду. Амма эхартахь муьлхха волу бусулба стага Далла гергахь еза Ӏамал ян сатесна хуьлу. Делахь буьйсанна Ӏамал йича, Ӏуьйранна Ӏамал йича, оццул Дела хьахийча, оццул Къуръан дешча, ял хир яра-кх шена бохуш ойла йо. Амма гӀиллакх лелош волу стагана, нагахь санна Далла гергахь уггар къематдийнахь хьо еза Ӏамал еш валахь, хьо верза веза хьуна гӀиллакхе. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «ما من شيء أثقل في ميزان العبد يوم القيامة من حسن الخلق», боху Элчано. Кхана догӀучу къематдийнахь мизан-терзан тӀехь шел еза Ӏамал хир ма яц хаза гӀиллакхел боху. Иза хаза гӀиллакх долу стаге кхана догӀучу къематдийнахь мизан-терзан тӀехь шел еза хир йоцуш йолу Ӏамал хир ю. ШолгӀа йолу ял, Дала тешалла дина, хьанна дина? Кхоччуш ийман хилар тешалла дина Дала. Кхоччуш ийман вай дезаш делахь, кхоччуш ийман хьайгахь хилийта хьо лууш валахь, Дала тешалла дина хьуна, кхоччуш ийман хир ма ду, хьаьнгахь хир ду? Хаза гӀиллакх долчу стагигахь хир ду. «أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا», аьлла. Уггар кхоччуш шегахь ийман дерг хир ву аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мила хир ву аьлла, шеца хаза гӀиллакх дерг хир ву хьуна аьлла. Веза сийлахь волчу Дала халкъ кхолларх терра Дала хаза дойла вай гӀиллакхаца. Амма дуьнен чохь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлла денош ду, дуьнен чу ваьлла беттанаш ду, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха дезаш ду вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена дукха везар верг, кхана догӀуш къематдийнахь шена гергахь хир верг билгалдоккхуш ву аьлла: «Инна мин ахьаббакум илаййа ва акърабакум минни мажлисан». Шуна юкъара шена уггар дукха везарг, кхана догӀуш къематдийнахь шена гергахь хир верг шуна юкъара аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Мила ву? Хаза гӀиллакх дерг ву шуна. Шуна юкъара уггар шена гергахь хир верг, кхана догӀуш къематдийнахь шеца цхьана мажлисехь хир верг, шена уггар дукха везарг, шеца цхьана мажлисехь хир верг, хаза гӀиллакх дерг ву шуна аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул совнаха, кхана догӀуш къематдийнахь мила Ӏамало уггар дукха адам ялсамани чу дуьгур ду те аьлла хаттар кхоллало вай. Уггар дукха ялсамани чу кхана догӀуш къематдийнахь адам дуьгур дерг, веза а сийлахь волчу Дала вай а дойла, Мухьаммад уммат а дойла царах. ГӀиллакх хаза дар бахьана долуш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар дукха кхана догӀуш къематдийнахь адам ялсамани чу дуьгур дерг, Делах кхерар хаза гӀиллакх ду шуна боху. Цул совнаха, ялсамани чу кхаьчча, ялсамани оцу дуьнен чохь санна гӀаланаш хир ю. Ялсамани чу кхаьчча, муъмин стагана шен цхьа гӀала езар ю, шен цхьа меттиг езар ю. Далла гергахьа, Далла гергахьа, кхидолу халкъе санна, тарвала луур ду-кх, веза а сийлахь волчу Дала ялсамани чу кхачадойла вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ана заӀимун би байтин», боху, ша шена тӀелеци шуна боху, ялсамани чохь гӀала хилар. Хьанна хилар тӀелеци ша боху Дала ваийтина волу элчано, ялсамани чохь гӀала хилар хьанна тӀелеци ша боху? «Лиман хьасуна хулукъуху», шегахь хаза гӀиллакх хилла волу стагана ялсамани чохь гӀала хилар ша тӀелеци боху.